Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Afra Studio. Pada video kali ini aku akan membagikan cara mengaktifkan efek suara saat pengisian daya di HP Vivo Y19s. Sebelum lanjut, buat kalian yang belum menekan tombol subscribe, jangan lupa untuk menekannya agar tidak ketinggalan video terbaru yang ada di channel ini. Oke teman-teman, kita langsung ke tutorialnya. Jadi kalian tinggal buka aja yang pengaturan, lalu kalian scroll masuk di bagian suara dan getaran. Di bagian sini di scroll lagi, silahkan kalian cari suara dan getaran pengisian daya. Jadi tinggal kalian tekan aja tombolnya. Maka ketika sudah berwarna biru, kalian sudah berhasil mengaktifkan fitur ini. Seperti itu ya teman-teman. Jadi nantinya ketika kalian mengecas ponsel akan ada efek suara ketika kalian memasukkan kabel casannya. Seperti itu. Sekian dulu kontennya, kurang lebihnya aku mohon maaf. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya.